Bueno, mis síntomas eran un poco particulares porque básicamente eh, eran vómitos, era, vomitaba un, una especie de sustancia transparente, tenía muchas náuseas, eh, de repente me sentía muy mal con náuseas, eh, sudor frío, eh, ganas de vomitar y al final terminaba eh, vomitando este líquido transparente extraño. els símptomes, doncs uns dolors intensíssims i molt, molt, molt aguts, realment insuportables en els ronyons. Se'n van fer unes radiografies i es va veure que eh, tenia una senyora pedra, eh? eh amb la qual cosa, eh, tenint en compte també que fa uns anys havia tingut un còlegs d'una manera periòdica, van determinar eh, fer-me unes analítiques. Eh? Eh, bueno, van arribar a veure que tenia una predisposició eh, a fer, a fer pedres de tipus d'oxalacs càlcics, amb la qual cosa necessitava jo un, un tractament per evitar la formació de pedres. Al principi fou difícil de diagnosticar perquè els símptomes eren molt digestius, entonces tota la investigació i totes les proves fueron, digamos, en cas de buscar un, una, ...una causa digestiva, ¿no? cuando la causa era, era renal. La piedra era muy grande, era de 30 milímetros... ...o sea que era una, de un buen tamaño... ...entonces en un primer lugar intentaron romperla con litotricia... ...y son ondas de choque que intentan romper el cálculo... ...en, en, en trozos más pequeñitos... ...de cara a que puedan expulsarse espontáneamente debido a su tamaño, y también a, que era muy dura, pues no, no, no fue efectiva. La litotricia, digamos que en un primer lugar, pues fracaso. Entonces ya se planteó directamente una intervención quirúrgica, ¿no? que es eh, eh, ir directamente con un ureteroscopio hasta riñón, que era donde estaba la piedra, en la pelvis, y allí con un láser, pues destruirla, ¿no? y luego pues aspirar el resto y, y, y bueno, en teoría, Eh, creo que fue muy bien y es más, se destruyó por completo y ayer tuve la, la visita telefónica y, y me dijeron una buena noticia que es que no, no había ningún residuo en el riñón y que estaba bien. Me a han de hacer sesiones de litotricia para romper la pedra unes eh, ones eh, acústiques eh? i amb aquestes ones eh, acústiques se te la pedra. Eh? No suficiente una, sino que también de fe varias, varias sesiones, No no gens gens, gens dururos, al contrario. Pues una vez que la quitaron, pues me... bueno, mmm, cambió la vida por completo. Era de estar enfermo cada día, vomitar cada día, no saber qué estaba ocurriendo, no obtener resultados en ningún médico, pues eh, bueno, pues una maravilla. pues bueno, procuro beber más agua, ¿eh? Eh, beber menos Coca-Cola, -co que, es, que es lo que yo creo que, que bebía mucho. Y bueno, tener un poquito más de cuidado con la dieta y con la hidratación, ¿no? Y básicamente esto, pero bueno, eh, una vez solucionado el problema, ya te digo que, que, que bien. Faig vida completament normal, amb mm? l'únic que ha canviat és el tema de l'alimentació, no? vigilar, vigilar això i també se de que no m'engreixi. Bé, canviar, canviar la vida no es pot dir canviar-me la vida, en el sentit que no he de fer res extraordinari des de l'altre món. Eh? L'única cosa que se m'ha canviat és que he d'anar en cura de prendre la medicació cada dia. Bé, bueno, a una persona que li acaben de diagnosticar litiasi renal, pues le... le diría que bueno que esté pendiente un poquito de su, de su problema porque parece en principio un problema banal o podría ser un problema ¿no? que puede considerarse pues sencillo pero bueno que, que, que acuda a su médico para que eh, le explique un poco el abordaje de cómo de cómo tratar su litiasis no bien sea una dieta bien sea con una litotricia o bien sea con un tratamiento quirúrgico bueno ya una persona que que li diagnostiquen que té predisposició a pedres de ronyó, li diria que no s'angoixi, en primer lloc, no? que, no, que, no, no pateixi, perquè si procura prendre aigua, prendre la medicació, eh, vigilar amb el sobrepès i eh, no abusar o no menjar el, el que li diguin, doncs no, no canviarà gens la vida, no, no li reportarà res de, res de l'altre món. No?